Ndiye ndabonela phaa ekhaya kumkhulwa wam xa ngaba ndimbona esweleka ngesi sifo sale ntsholongwane kagawulayo. Loo nto yandinika ntoni? Into etsho uba mandihambe ndiyozijonga phaa ndizikhangele ukuba mna isimo sam sokuphila sinjani. Ingathi xa ngaba seyifumaneka laa nto ifumaniseka uba seyiwesi. Lapha bendiye ndibe nalaa nto yokuba xa ngaba ndizifumana ndinayo le nto ndiza kuyamkela hlobo luni, kwaye lapha ekhaya ndiza kuyizisa njani lapha. Kwa abangani bam phaya ndizobaxelela njani. Ndiqale eklinikhi ndaqonda uba iiklinikhi ezi ndiyayibalekela. Ekuyibalekeleni kwam ndayibona uba le nto ayinakundincedisa nganto kuba lapho into endizosuka ndiyenze ndakusuka ndivelelwe ziingxaki zokuba okanye ndisweleke yonke loo nto. Laa nto ke ngoku iye yandinika nto ke ngoba no, ndaziqondela phaa eklinikhi ndathi wathi ke ndihamba ndiyozithesta. Sendineminyaka 11 ndiphila